Maviete. Kuti gwangwa. Dzagona. Adasuka ni maviete. Maviete ata. Kaboom. Drop the bomb mani. Kuti boom. Maviete akutulukira mwene. Yetu. Underground ngati Nyerere. Maviete, we are underground ngati Nyerere. Maviete. Tabwelani. Tithandizane nzeru. Nzeru nkupanga mmaziwa. Wakutsina khulu ndi nasi. Ndiye pena pake simuna ngati zamasewera. Koma wina wake ndithu apindula nayo yani live imene. Okay. Live imene akulu. Ndikufuna ndikuwunikireni. Kunena kuti inde ndrama yavuta. Inde ndrama yavuta. Koma tosefe sitingakhala mabiliyonea. Tosefe sitingakhala mabiliyonea. I know masiku ano ndrama yamakhala kuti ni number 1 aliyesa mati ndrama ndezi muna kanga kuti kukhala ni ndrama ndi chinthu cha nzeru kupanga pa dziko lapansi pano. Ine mati ndikakhala kukwayang'ana anthu ambiri amaona ngati kuti pa dziko lapansi pano pachaphindu kupanga ndi kukhala ni ndrama zochuluka kulemera. Ndiye tipelepo munthu wapanga chali cha nzeru. Koma ngati sunatero iweyo ndi kuti iweyo pa dziko lapansi pano sunabweza panga chali cha nzeru. Andi izizi ndikuziona kuti zikupanga dominate kwambiri machalichimu pa social media, government, ma community mwathu. Kwina kulikonse anthu akumaitenga ndrama ija kukhala kuti ndi chinthu cha nzeru. Just because ukupanga ndrama sindiye kuti ukupanga za nzeru. Dziko lapansi pano pa wakhala opusa. Usangobadwa kupita ku skulu, kukwatira, kubala ana, kugula kanyumba, kugula kagalimoto, kukhala moyo wako mapanga ndrama nkumwalira. Ndikumona ngati kuti iweyo wakwanirisa chifukwa chomwe nabwerera pa dziko lapansi pano. Moyo kuti muione sese moyo paokha ulibe tanthauzo. Life has no meaning. Chomwe chimaupasa moyo tanthauzo ndikupeza tanthauzo moyo ucha. Because ngati ine nabwera kuza paziko pasipano kuzapita ku skulu, kuzapanga graduate, kupita ku college, kukwatira nzaka 25, kubala ana, kumagwira ntchito, kugula galimoto, kugula nyumba, kusiya ndrama ku bank nkumwalira. Ngati neyo ndimaona ngati kuti that is the meaning of life. Ndikuti ne mutu anga sukutani sukugwira. Paziko lapansi pano pa musamapusisike ndi zina zotera ma distraction. Chachikulu tinabwera kuti tizandziwe Mulungu. Number 1. Mulungu tindziwa bwanji? Pakukhala muti muziko lapansi pano. Pali nkhani ya Yona. Mulungu anamuwuza kuti Yona nyamuka ukalalikire uku. Ndikufuna kuti ndikaonongeko koma sanaonongeko ndikufuna kuti iwe ukalalikire uku. Akuti Yona nakana. Mazafanya ni Yona. Because Yona tabadwa ye calling yake amona ngati kuti ndi yoimba. Because Yona anabeba
Mena mulungu akamatana yona muja yona ndikuti atabebelatu amwene nakasi ndoyimba uchuka amwene wabebelatu yona. Ndiye mukamuzisa yona ujakona kuti ayiwe yona choka usiye izizi mene munthu wabebelamu azipita sokuku azikalalikira. Yona nakana. Chifukwa munthawi imeneyo yo muziko mene momwe yona amaona ngati kuti chifukwa chikumbwesera femu kama chikumbwesera ndrama ndikuti imeneyo inali calling yake. Pomwe sinali calling yake ndimene. Yona is symbolic to everybody of us. To say fe tikuthawa calling yomwe mulungu anatipasa. Chifukwa ife tikuona ngati kuti chanzeru chopanga ndi ndrama because we've been sidetracked by ndani? The devil. Unakhala kuti zonse is about being a billionaire. Sibwezi ziko basa pano anthu apanga achieve kanthu. Aziphunzitsa amene ali anzeru aziphunzitsa amene anzeru kumaphunzitsana maths, kumaphunzitsana biology, kumaphunzitsana physical science, kumaphunzitsana economics. Anaje kumakhala billionaire, kumakhala doctor, kumakhala president, kumakhala businessman. Iye ujana khala kuti jama amafuna kukhala kuti ndi ndrama. Bweza kusaka ndrama kusiya calling yake ndi image. Some people's calling were to be the best teachers. To teach other people. And when calling yao, to be a good husband. And to be a good father to their children. Musa mapwekese gao nchito calling yoma mulungu akupasa nkomola ngati kuti iweyo babuziko pasopano nabo uza kale billionaire. Nenga ndiwe suli billionaire ndikuti iweyo baziko pasopano boli nchito. That's why you're missing the point. That's why maona ngati anaja ndoba ndachito muli busy kwa drama. Ena ani mulungu aloko panga nokhala a good mother, a good wife. Ana ngakhala kuti ali yense akufuna kulemera kukhala munthu olemera. Sibwezi zinthu zabwino zilipo. Zinthu zabwino zimachitika because wina wake amapanga step into the reality. Kupanga recognize kuti ine kukhala moyo waboza. You start to examine life. You start to see the glitch in the matrix. You start to see the scheme of the devil at play. And you start to say, that's not me. I was wearing a false what? A false representation. See in a minute. Nde osa magana calling ya. Yumo mulungu wa wikene baziko panopo. And one thing, life is not one size fits all. Ndini madabodi chifoja ni noma zipanga compare ndandu hina ngati kuti moyo huu ndi kuti ali yense azakhaji mozi tose zipita ku school tose classes kama number 1 tose zipita ku college tose zikwatira by 25 tose zikhani chito khala manager town muja khala ndiyana ndikumanga nyumba sizingatheke imene ndeni misala mulungu amapasa musiyana. Life is not one size fits all. Everybody has got a journey. The purpose of your journey is to know God. You got to know God. How do you know God? By living in life. And by living in your true calling. Enanu mukuzona ngati kuti ndinodere living life ya boza and zikuoneka zikuteka ngasi mkhanga ndipanga ndama komano it is going to cost you. It is going to cost you. Zabanga backfire muti. Mulengalenga because mulungu chichose chomwe mukupanga nucho amachilemba mulengalenga chomwe na mukhala ndenga diwe you're not living by your star that God has put the path is going to backfire. The reason why mulungu alamuza kuti yona choka bukala likire is because God was trying to save life. Yona chito lake ndikupanga woni anthu kuti asaonongeke symbolic. Kuti udziwe kuti calling yako ndi chani. Uzaona kuti iweyo ukufunikira populumutsa miyoyo ya anthu. Akulu kuli ma heroes itu. Ma heroes koma alibe Bugatti koma they are heroes. Anthu okuti amapanga zinthu siku ndi siku. Anthu osaziwika kupanga zinthu zotamandika. Koma just because they know that ali say a billionaire and they're not living their calling. Nelson Mandela was he a billionaire?
Was he a billionaire? Ndeizi zoma mvela wena wake kumanena kuti ineyo ndinapanga ndrama chonchi inonso kuti mulemere mupange chonchi ndiboza because moyo uwu ndosiyana chifukwa chinducho chinamuchitika iye in a unique what, in a unique setting. Moyo mwakemo ndima opportunities amene akumana zinampekesa kufika pati pamene popo inonso mukapanga replicate zinezozo. Sumuna munthu sitimabadwa lonse siku limodzi. Tonse tibe makolo ofanana. Tonse sitimachoka ma background osiyana. Tonse sitimachoka ma background osiyana. There is no way mungu apange expect. No, so kaji mozi. Dear, the best way mundu kumakhala mundu osangalala is not to compare yourself with nobody. Don't compare yourself with nobody. Bob Marley atamwalira anthu akamuza Peter Tosh. Ati Peter Tosh, mene Bob Marley omwalira mutu iwe you're going to be the second Bob Marley. Peter Tosh, instead of kugondwera kunena kuti Bob Marley number 2 ndikhala ndani anakuya nkunena kuti ayiwe uli na bwanji choncho. I am the first Peter Tosh, not the second Bob Marley. Ena mukukhala version ya munthu ina gosuluka ya munthu ina wake instead of being the first version of yourself. Some people are the number 2000 version of somebody else. Be unique, be authentic. Kuludzo kuti munthu uyu ndi wa successful ndalina kale meyo yanthu ikudani kupanga depend pandani pa iye pa anthu ambiri madokotala akuchiza anthu kumwa osama dokotala so ndolemera kuti billionaire ndichi ndichofunikira pasuka basi pano pa sindrama zokha ya ndrama ikufunika koma simene mukuganizirana. You don't need all that to be happy. You don't need, you don't need my million kuti munthu ukhala osangalala ndi mutu mwako munthu weka kumona ngati kuti iwe kuti usangalale ukhale lizi ndrama zachani zosesa nena kasama kubusiseni bafana kunena kuti ije 2 mukazamona munthu okuti paeka palibe chopanga offer amadalira ndrama amene yoyo mulibe mwina iliyonse. The greatest investment, see my business investments. The greatest investment is investing in yourself. Have knowledge, have wisdom. Without money, people can still come to you. People can still open doors and salute you because you are invested in yourself. Your name alone carries weight. Osangoti bas nisingobisa lila kujeni down the Bentley down ina just na Bentley amene wanu mulibe mwina yose no investment in the knowledge, no journey, no wisdom. 2 anthu ambiri sapanga value investing in their health habits ndechuma amwene mungadokhala ni ndrama mungafuna kukhalira koma ngati mulibe thanzi ndrama jasunga enjoy ndi ambiri ndimakuonani mmakonda kupanga spend ndrama pazovala Gucci, Louis Vuitton koma mthupi mwanumo mukuyika malabishi. No. Value, health, knowledge, understanding. Best investment. Because with knowledge, wisdom, and understanding, you gain wealth. Wealth is not just money. Wealth is a conglomerate of these things I've told you. You cannot be wealthy and you are unhealthy. You cannot be wealthy and everything in your life relies on money. Obanda ndrama iweyo mulibe mwenye yose. Palibe nanga kumvere. Antha kukumvera
chifukwa kuti nduli ndrama. No, invest in yourself. 2, no 3. Tinabwa bazoba no ven kutizanziwe mulungu ven. Fanga ndo kulani tukupita. Ne munthu kamakha basi bazoba no ven, play the long game. Usamalole siku ndi siku lizokupanga distract. Kudziwa kuti iwe bazoba no usachokapo. Ndeyo samapanga izinto kumakha ngati ndi wape maneti. Palibe wape maneti bazoba sepano. Akulu in 100 years. Ena fika tina mwale kalekala tadiwala from now. 100 years ago kuna iso anduso pati baziko pasebana. Munjaka ja 13 kuna anthu mamiliyoni baziko pasebana. Ankazi ona ngati uliwo ndi madoloso nthaiti. Koma pano tima alipo timakumbukira. Ndipo ambiri so komanso ngati kuti we are very important. Tasiyani, you are not important as you think. Humble yourself, zijepeseni, osamazikuza. Basi ndema iwala mwana kali kuti mukhapa basi baso muyaya. Akulu. Ndikukuuzani. Tiningalike jane kachitsotso maso ma mulungu. Here today, gone tomorrow. Mukudziwa kuti mulungu aona hangani baziko pasi pano. Mujodi baziko pano bakhala anthu angati. Omwe ankaloza mala mene mukhapa no kumanena kuti ndi yawo. Pano ali kuti malo ndi yawo di. Ngona. Izo senza chabe. Nde munthu ukamakhala munthu wanzeru. Sumakha kwambiri so ndi consent so kwambiri so ni ma vanity nzosala. Sema zikula basi ba ndikani drama. Asindula pa Facebook. Ndisijuwa pa Instagram. Andazi ndidziwa kuti niyo ndi one drama. So ndaka kudziwa pindano chanu. What do you gain? Nothing. But you help a lot of people if you are useful. Kupanga save me yoyo. Ndi anthu ambiri feo timakonda kuchepesa calling yathu because timona ngati calling ndi drama zoka. Alipo Kristo ena amona ngati kuti calling yawo ndi pa pulpit. Ukhala kuti we simbusa ndikuti mulungu sana kuti we are one body of Christ. Different parts. To serve singa kalidiso. To be lost singa kalidiso. And diso singa phazi kunena kuti we sofunikira. And phazi lijale madili kapunthwa to be lost lemamva kuwawa. What is your calling? Ama, that is your calling. What is your calling? A dad, that is your calling. What is your calling? Your friend. Mulungu anakuzoza kuti ukhale njani? A good companion, a good friend. Osamachepesa calling ya mulungu. Ndikuipinyolisa ndi ndrama. Kuipinyolisa ndi zidangwaleza. Mulungu anakukutuma pazopa sono kuluza kale ufunikira. Koma satana kukunamiza kuti iweyo ndi uku. Iwe Yesu tabana. Uwona ziko isi. Uwona isi. Iwe tukungoti gwede ndikupa satu. Anakugwadira? Sana ngwadi. Nema ngwadira chifanya satana. Satana akumpanga ofa. Yesu mizinda. Oma mulungu anapanga ofa mulungu Yesu ziko lapansi ndi ziko lapansi la kumwamba zonse ndi zake. Ndiye mabinyolisa the wholesome of God's calling with the silver and gold that is corrupted. Akuti chani kodi? Akuti chuma chani muchisunge kuti muchisunge kumwamba to. Komwe chiswe ndi mbala sizingafiki. Izi mene kubasani izi mazidangwaleza izi. Ndikukuuzani. Kuna mamiliyoni anthu amene achita makhumula. Makhumula mwene makhumula. Makhumula mwene makhumula. Pana kugula mani chani? Kugula mani chilimo zina mwene. Ife mwachithamangira chilimo zini cha mama. Makhumula. Pana chilimo zini yonso mwachithamangire. Ana kula mabenzi ya mwene. Kula Nokia. Pano Nokia jabu ngafuneso. Kula zima TV ya mwene zankhongo. Zazikulu zimachita kwa ndi jeni.
chokankha nje pano ngadzifundisa ma TV zwe chuma cha basi pano chokutha corrupted ndi uziona ngati kuti iwe uli pamwamba ukupanga zinthu zafanire zokutha zodyera ndi chiswe thupi lizalowa mu ground ufune usafune nanga ndikundimva iweyo uli moyo udziwe kuti weso dzafa usamone ngati kuti makundima kuti zakati chochocho zingochitikira anthu tuiwe sisakuna zizakuchitikira ndipo ulezaziwa kuti kani namataya nthawi ndi zinthu zopanda pache kani maguchi kumanda mukavalira kuti kuti maguchi ntchito yake ndi chani ujeni magalimoto yomwe ndramazo ntchito yake ndi chani. So if number one panga servants zathu kutumikira. That's how we find the meaning in life. To be able to know kuti munthu uyu atabadwa sanangobadwa nkukwatira nkuja kupanga ndrama nkumwalira iyaye. Iye uja atabadwa anababaliza pakupo ndipo anapangira sabale yake ichi. Kuli anthu kunoku amasiya. Wina ake pano banasiya kwinini. Anamwalira kalikali. Kumana anasiya kwinini mpaka pano pa kwinini. Akutani akuchiza be matenda. Wapanga kwinini anamwalira kalikali. Wina kana panga galimoto yoyambirira. Mpaka na FM pano galimoto plan tukinjo yabe. Anamwalira kalikali. Yeye anapanga ndege kuti tizibwera bwino anamwalira kalikali. Ifendeke ndikwena nibe tukwinjwa be mpaka na pano ndiye tapanga ndi ndaniso contribute chinthu chokuti chidzakhalebe long gone ife titamwalira iyi ndenkhani yake tu iye chokuti ziko basi bana lizapange zizatenge phindu osati kuti ife tizakhale ndi phindu pazito anthu ambiri amene anapanga ma invention amene kuti muone anamwalira mabilionera hayi anakhala kuti aliyese motivation yake ndi drama sibwezi zinthu zabwino sizikuchitika anthu amakhala ndi virtue because we are more than zinyama zimamenyanirana akazi zinyama zimaphanirana malo zinyama zimaphanirana mazakumwa mmenyanirana malo chani kutumbulana we are different we are better than animals if we were not a barbaric human being we have got a soul. God, he breathed in us the life of what? The breath of life. We are different from animals. We have good virtues. We seeking because we have got a soul and we are wise. We seek more out of life. We seek more to the point that muntu seeks even eternal life. How do I achieve eternal life? How do I live beyond here? That's a smart person. Not I've got money. Mwindi chani. Kuma kujua sandramazo. Tabwera ni hapa. Yankhula ni anthu hapa. Yankhula. Akula pali nzeru hapa. Hai. Mona. Jesus and the what? And the rich fool. Jesus and the rich fool. Yesu ndi chitsiru cholemera. Chitsiru cholemera chaja. Chofa chimonesa Yesu kuti icho chora nichopambana kuposa iye uja because icho chija chikudziwa zonse za malamulo a Mulungu komanso ncholemera. Pomwe Yesu amene akuti mbuyeyo ndosauka. Ne ndipita pati ndikampange kuona. Kula mbuye akuti ndingapange bwanji kuti ndichani ndipeze moyo wosatha akuti kudziwa kale. Kudziwa kale. Konda zako pena zokonda wewe mwini ndipo konda Mulungu ndi nzeru zako zonse ndi mphamvu zako zonse ndi moyo wako wonse. Oh hayi inezo ndi mabanga. Oh mabanga kumati pasaba mozi. But apa mugulise zanu zonse apa nde zonse zimutenge mpasa ndosauka ndemo ndisatire. Abuli chisiru chija chinasankha ndrama. Kuti ndicho upinga beni. No, my bill is I don't go to the pig. I was decided. I mean, you pink it. I was the woman's in numbers of my women. I was never the best. What we believe. I mean, you had like was saying, I want to say, we didn't depend bubbles. I mean, but then, I mean, Fuka was not in 1-0. Malawi to Kunkan Dam and Tomasunga Music and Hood. By Brody.
iye utakangozoa kuti ali ndama kuposa iweyo kiyo sono ngamuze saka kumveni chifukwa kwa iyeyo anapanga chili chose kwete tutalama nzeru sangate kuzimva ya ase koma ayo ungali koma muza mutu yake zofoira nabula kumpasa ya ndrama nabula kumpasa ndrama abanga kumuza za nzeru sabanga ya ndipo pamenepo ndina ndokhumudwisa chifukwa pale mulungu anayika ma scientist ku Malawi, anayika ma doctor ku Malawi, anayika ziphunzitsi ku Malawi, anayika generation ya makolo ku Malawi yokuti ma calling out ndati tamene munthu ndi anthu amene aja sazakhala ziti ndrama izalo muti nkusiya calling yaweja nkumapanga pesu ndi mukuolonga dziko ndrama is not kulemera is how can I explain? It's an illusion. Kulemera is just an illusion. Mazola ndino anthu sauka. Koma ntho lemera amadziwa kuti palibe chilimo. Ndiye pursue everlasting things. Chabwino tili paziko pansi pano tizipita ku school. Tizitimbikira tizipanga zina paziko. Koma no isachose maso athu pa izimene zizi zona kuti cholenga cha tu baba zokwazo panopa ndi china know yourself. I am a real African. Hey, this black, this. Oh, you're a real African here. What is your name? And it's not going to James C. Chakuja. So no James C. The African. Aye. And but zina chizungu. So no ziteka banje real African mucha. And this zina chizungu. Koma yeye ujakuti ndi original. Ndi anthu fe kuti tuone tikhale pansi tisamba kumalingalira mwamba kuona kuti ambiri ife tikukhala miyo yawo yabusa fake identities. So why do you want to put a fake identity on yourself when you're supposed to be authentic? Because authenticism makes you be a real you, and you're going to operate with your star. Ambiri mubanga zoponya ndi star yanu muzafaja. You're not authentic. Be authentic. Also mazinamiza. Don't pick up identities. Ine ndili wangono naniso ninkanamizidwa. Moyo wanga unkapita huko. Ntangomvera Tupac, ntangomvera B.I.G, ntangomvera Redman, ntangomvera Dr. Dre, Snoopy, naniso naona ngati moyo wanga ndikuti namba wanga pasu zimenezo. Iwa kavajina yake kuno inaso ndivale chiti. Iwa kabangajina inaso ndivale chiti. Living a fake life. To safe. There's nobody original. So take time to know yourself. When you know yourself, you don't compare yourself with nobody. You see good way you are going your own journey. And you'll be able to know God. Because God has hidden himself in that journey. Unless you go that true journey that God made for you, you won't get to know God. And you won't get to know yourself. And you will never be fulfilled. Inogamba nekolanga kuti ndikazakhala ni ndrama, ndikazakhala ndizovala ndi sapato zokwanira ndrama nthumba chani, nzakhala munthu osangala. Ntakhala nazo nali munthu wosasangalala wa miserable kuposa nthawi yomwe nalibe nsapato. Ndikumana naso nthawi imene chokwana kuti nthawi imene ndimwe nali osangalala. Ndiyo samangona ngati kuti chili chonse ili kwestu ndrama muza semphana ndi zabwino za Mulungu mungakukonzerani. Be humble. No kunena kuti tofunda and singa kai chimodzimodzi. Ndiye ngatena kudyera nyama ino si vuto lanu. Inu nyamba kupasana mulunguzo thokozani ije ndipati yetu khano sangalala. Moyo ndiwovuta ndipo moyo sunganeneretu. Ndi zomaona kuti zomana amiza anthu kuti muafunse mabilionera kuti abilionera mukadza kuti muzakhala abilionera zakuzana kuti ayi. Kazakuzana kuti ayi. Muzafaja
nawonso ndodabwa kuti analemera. There is no true path. Kunena kuti hayi ineyo JB kuti ndilemere napanga choncho iwe sopanga choncho iyo ndibuza. You can only get the concept, but you cannot replicate moyo wa munthu. Ena apa amakhala pansi kumpanga study Jay-Z. Kuti Jay-Z amajaja. Kuti Jay-Z amapanga cha. Kuti wasapanga ziti chifukwa mwana ngati akapanga Jay-Z jazo nawo sakhala ngati ndani? Jay-Z. Ena pala akumpanga study Elon Musk. Kuti Elon Musk amajaja. Kuti Elon Musk azuka mama mapanga cha. Kuti amaolenga mabuku anji. Kuti Elon Musk kuti acholenga kuti wasapanga ziti chifukwa mwana nawo sakhala ndani? Elon Musk. Why living a fake life when you can live your own original life? Why? Stop comparing yourself with people. We cannot all be married at the same time. We cannot all get rich at the same time. Ndezi zomanda moyo huu umeenda joncho menja niboza moyo umeenda mosiyana siyana. Chifukwa Mulungu amapasa mosiyana siyana. Ndiye kwambira kukhala kulevo tadekani. Tazinjoyana mwana. Kaya uli kumuzi, kaya ukazi kachimanga, umende moyo wako menyo. Ulandile. Kaya uli kwa kuti, umende moyo wako ulandile. Chifukwa Joseph inga kale anali mprison. Joseph anaulandira tu nyabala tu ndi manja awiri. Inga kale mundendemo Joseph anali number 1. It's not where you are at, but who you are. And what are you contributing in that society, in that environment? That's it. So whether in the palace or in the prison, Joseph was still Joseph. Joseph did not say that, I am in prison. I've ceased to being Joseph. No, he understood. But it's not about the circumstances. No, it's about me. So whether I'm poor, it doesn't change me. Whether I'm rich, it doesn't change me. Ena no mkhani ndaba ndibeja kudziwa mnene ndrama. Mwasintira twa mwene. Abayi. Kwasoma ngasa maluzi iso, ndibeja kudziwa kuti mune maluzi. Mwasintira tu. Koma pa ntana kuti no simungadziwa kuti ali maluzi. Mazafaja. Kuma ubalansa moyo. Too much of everything is poisonous. Too much money is bad for you. Tenga zogwani na moyo mwako, live your life. Moyo mulizambiri zotiti pange kusiyana kumangoti ndalama.